Yang bawangé. Bibi bisu. Nggih, yén bani bibi ngadepin. Yén ngomong ajak bojog, kalau bisa bahasa bojog. Menang ngomong niki. Titiang menang ngomong niki ngajak bojog. Nggih, coba. Tiang banin kan, tan banin kan bojog, kan? Ada ané iwan, ya. Mirip teganin ini ajak bojog. Yén sabangsa bojog cara cai, cai penyiné gabang joy. Édéng, édéng kita. Yén cara cainé, apa bojog kéné sabangsa Cina lé. Lutung né kéné, masa yang cantik kéné dong. Sorry lah yo. Kemudian dari gue jadi ada keturunan soléh kéné ini. Né mana soléh, né beburon buang. Ayo, ayo, ayo. Ah, dia niki, Pak Kepin kéné raga enang. Udah yang kayu, ah. Angin yang kayu, petik-petik, udah menang, udah menang. Galak, jangan bodoh. Ah, udah raga anu. Sasanya. Bani mau tindik. Takon ya malu. Bojog ini? Oh, bojog Karanganyar. Woi! Eh, bojog! Macem-macem ci bani-bani kena lo nénénan. Ci sing dadi ci macem-macem kena lo nénénan. Né bela, koné kéngkén. Jadi macam siapa ni? Ni, Angon. Hei! Ci sing dadi macem-macem jangan lo. Macem-macem jangan lo. Kita menghormati ci. Lamun uling Amerika, Mang. Apa tuh? Stefan adané. Ah, Stefan. Stefan. Stefan nih. Ah, Stef, ya, Stef. Ah, jadi mati lagi. Eh, ya. Waduh, waduh, waduh. Engkén pengabdian cang. Cang jente bojog adi sebenarnya. Upiné, upiné, cang. Cang orang upiné yang lah bungut doang. Cang orang. Sing jadi upiné. Sing. Upiné. Engkén. Matan beliné. Matan bos, panang Upin Ipin. Masih mau dua, mau ada, udah mau kena ada, eh. Hah? Bebajang, petuna, kena bajang. Ya, Man? Iya, kena, kena, ah. Luung rasane ketemu di jalan. Mang bebas iraga mademenan. Mang ade. Beli yen kena-kena. Luung rasane ketemu di jalan. Bebas iraga mademenan. Memilih tongos di jajabané. Ija jani adi mau lali. Yang kami ija kena beli. Lan jani katuku. Au. Nen malu. Jorok, jorok. Do, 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 nen katuku. Jorok, ci, jorok, iki lan jani. Aduh, jorok. Ija lan jorok jani katuku. Lan jani katuku. Do, jorok, do. Mana? Iya, tapi jorok, kan? Eh, kenapa? Aduh, itu dong, istri, jangan ada. Aduh, bagus. Iya. Aduh, bagus. Eh, mana, Juni? Iya, oh, iya. Ampurayang pisan titiang. Sané wau saha titiang nomplok jero. Sakit nika. Sakit. Dados kénten jero. Sané wau saha titiang nomplok jero. Duaning antuk jejeh titiang ingkang liwat. Titiang kumpar antuk bojogé punika. Bocong. Tadi jero nguber bani bocong. Inggih. Mrika mriki titiang nguber. Kayun jeroné nulungin titiang. Dados kayun jeroné nulungin titiang. Yén sapunika, yén tigtig pojok punika jero, purun bubar sejak. Mén, tuna bajang né. Wih, kemudian letak-letak lain. Kemudian kumisé malénan. Malénan. Kumis titiang malénan. Pocongé viral, pocongé. Ibi, ibi, ibi. Pademang pojokné punika dados tulung pademang jero nika. Pojok punika. Inggih, pademang duaning ipun purun nguber sisian titiang. Héi, yo. Ayo. Yén marasa pojok, patut lutung nak alih. Doh, yén saja itu lakalané. Pane dulu iki. Héi, yo. Héi. Ping telu ping pat waké ngomong aja iba. Iba sing aman, bala jani. Tanang jani dosané bener. Héi, bocah! Nang ci mau jelék cara bocah. Di sosmed, bocah. Jani sapunapi, dados kasang isi, kuyu-kuyu dados adem. Punapi puniki jeroné? Laksamayang titiang wénten tegaduhan titiang sapunika. Sapunika taler timpal-timpal titiang. Sayuwaktianipun wanarané puniki wantah kukuhan titiang. Dados bojogé punika rabané sané madué bobot. Eh, nggih tiang boleh gini. Kayak niki kenapa tiang ke sirkus? Duaning becik kayun jroné pacang medaging ring sikiané. Sampun sepatutnya titiang. Sampun sepatutnya pada titiang. Wadah makan titiang kacangan. Tiang Ratna Déwi wadah titiang. Tegak, Dik, tegak, Dik. Mangkin-mangkin dumun jero anak lanang. Risampuné titiang maosang, sapasira titiang titiang. Dumun dados sahasa ragané mututang. Iriki ring titiang wali. Sampun ampun selalu raga. Wilayah pertanian sapasira titiang. Anjali, Anjali. Rahul, Rahul. Anjali, Anjali. Nyen, Nyen. Angelo. Aji nawang kénkén ketakuan I Déwa. I Déwa wong pawéstri putraning pejabat. Kéwala suba makelo bapa ngantos-ngantos. Cara raos bapa né bangun, bapa mula ngantos I Déwa pang sida. Nunas ajah I Déwa. Yén sing I Déwa mlajah manut gampang I Déwa bakal sida ngentos ipun I Déwa. Pang sing sangkan I Déwa yén ngenani bekas sing I Déwa bakal. Panjak-panjak kalakon I Déwa mlajah. I Déwa kasengguh Ratu Prabu Anis. Mlajah palu Déwa. Sesida-sida berarti ngemang I Déwa. Pang ada anggon I Déwa lantas. Né ada sisian mati né jati. Né sinalih tunggil sisia sané paling kuat. Suba berangkat yén nunas ajah. Né jati. Tadi rasa urip aji bakal banget. Masih bareng. Apa né ada? Nah, saja ini. Bareng sangat. Kéwala da matinya kelemat ambil sesuunan. Mati, betul tadi, kan? Kéwala sing jadi ini, ubian-ubian, udah konden berangkat. Salah itu yang mengawan senior itu jadinya. Mapan duh jalan I Déwa. Lan jani apa sing pang ada anggon. Oh, luar biasa nih. Nyanglan, jakti-jakti ngajaga natan seni lan budaya. Tepuk tangan lagi. Inggih, Ratu Surya titiang, Gusti titiang, minab sampun. Ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak, ten wénten tambang batu bara. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan nampahnya Bali. Inggih, titiang marasa bangga polih ngayah niki. Titiang ngaturang suksma ring Ratu Ida Dané makasami sané wénten niki ring Nyanglan. Napi awinan kadi asapunika sampun kayun ngajegang adat seni lan budaya pamekas Dramaga. Bekerja sama dengan BPNB, B, Badan Pelestarian Nilai Budaya. Tepuk tangan, Ri. Terus melinggih, ané baju kuning, nggih, nggih, dulu. Manis kenyang. Ciri-ciri guru sugih, ibu-ibu aé mokoh-mokoh. Iki biar diajak balik. Nggih, nggih. Yakti guru sugih, ciri khas yang sugih. Untuk menurunkan berat badan 1 minggu 3 kilo, langsung buat herbal fermented efeknya mantu angin. Tapi ampunang tiang beli nempang kan ya kadang-kadang mati bapak orang. Aduh, berat. Ya, bapaknya kali mati. Bonggang di bumi ini pun berat badannya. Berat. Luar biasa, Riki. Ring Janggalan, yakti ngaturan yadnya. Tujuané mangda jagaté selamet rahayu. Dasar yadnya mangda jagaté uning wah kalih. Duit. Duit kénten kalih, duit sekala, duit niskala. Yén tan madué jinah, tan prasida ngwangun yadnya. Niskala duit, duit, D U I T. D, doa, U, usaha, I, iman, T, dharma. Sudah, lalu, lalu, tepuk tangan, ya, terus tepuk tangan, karena dia tinggi. Yén sampun kadi asapunika, niscaya napi tujuan Ida Dané pacang kapica walu nugraha. Yén wénten karya sakadi mangkin, wéh, ané paling sibuk, ané paling sibuk, pasti. Tiangé memang lah kurenan asal banyak karya kéné sibuk, cek kurenan yang sibuk. Benak bulan karya uling jani sibuk, sibuk kemudian. Sibuk ngikut baju ke balai banjar. Ada mungkin PKK, Persatuan Kamen dan Kebaya. Bobo karya, bobo gelur-gelur, bobo pisagan yang lagi rumah. Mémé Lila, Mémé Lila, aben mani baju kan anggal. Mes, Bu. Pesawat kurang yang, baju ané putih. Ini pesawat jauh macam. Mémé Lila, Mémé Lila, tadi mana sih baju kan anggal? Ané putih. Tuh, geng lah baju set. Putih nganggon berubah coklat kan. Tapi terus terang tiang dukung kurenan tiang. Karena ané berat, ada seorang wanita, ada seorang ibu. Uning artiné ibu, ibu, I B U, I insan, Bu Budi, U utama. Ragaku terbentuk dari air susu ibumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayang ibumu. Maka wahai, hormatilah seorang ibu. Tapi, dia terus kesayangan dia. Bilang kok karya pun lagi nipis 1 juta, yang dia ngelah, Bang, Bang, dia mesti. Tuh, Bang. Kejadian ngememel, kayaknya dia ngelah nyamul lanying isi ada. Nyuing! Juang kuning. Aduh, igal karo malen. Igal kebadan lagi lima tuh, igal tuh gerak jalan, ada lari-lari, ada igal kene. Bungut dia. Ibu PKK karyané nu édang sisan gong tiang. Paling si malu neked iki to. Menawa kang ngalih Bangli ngetek ke Klungkung. Nyén ke Klungkung. Ya. Si kang bareng ngitung lega masih ke Klungkung. Apa-apa ngawan dia dulu ke Bangli ngajarin di Bandung, kok kita ngajarin ngepeng anginan. Ujang kok di Kuku Sambo. Paling ujang. Tawang ki. Kontak kunciné sing nyak idup. Kontak kunci sing nyak idup. Oh, cang lengeh. Adi ya? Lecek. Kunci kontak. Montor kontak, mara nyak idup. Adi montor kontak. Eh, kontak. Koneng kéngkén masih liputan. Ujan-ujan di sing nawang dini lagu Mi Sugih, bé gén makatiakan pada cang ka jeroan. Ija ada bé. Itu. Eh, bé sing ada. Tapi sing nawang becek. Bé itu sing becek kendut tuh. Baca deh. Engkén. Ija kayaknya ada wajib nih. Ija. Di Selemadang. Eh, takon nyan imbang ngajak main matakon malu di Selemadang orang ki. Betawang kita bén nak kejang. Bo becek adi sing jemak. Betremong. Apa, Mong? Duluran cang ngebél, jadi sing ngebél. Cang sing ngerti munyi apa, Mong? Adi munyi mau. Maksudnya kan duluran cang. Eh, Lir. Oh. Siapa lewat di rurungan cangé, bél cang. Ci sing ada ngebél, ci. Lewat di rurungané. Di jalané kéto nanti ngomong. Di rurungané. Lo buat di jalané gitu. Ah, kéngkéné. Adi sing ngebél, ci. Bebél. Sing mau. Aduh, Tuhan, kalau nyambut ada kurang-kurang dia. Dén cang demen nih, kén ibu-ibu ini ternyata cantik-cantik dini jagat ini, tawang ci. Jagaté cantik, ibu-ibu cantik, jagat cantik, kéngkén jagaté cantik. Ceo, ceo. Adi cang lengeh apa ci nah? Kén nawang. Foto paling cantik. Kén. Pantun buat ibu. Kupu-kupu terbang melayang-layang. Kalau dia artinya apa? I love you, sayang. Cang bisa. Engkén. Burung di Peken Satria. Artinya? Nang ngadep. Ngai-ngai, zaman jani harus semangat. Harus semangat. Ah, ci cara ci jando sang sebang ci. Ci semangat bener, lén gopan ci. Iya, lén yuasin jenang jan serba barak. Barak. Baju barak. Baju barak. Oh, bunga barak. Cara liak barak. Ah, bunga dia kira liak barak. Kalau di sekan gong tinggal nyang barak tuh. Mau ada barak. Apa makado? Sing kopi, sing kena. Wah, apa koné ngopi to ingkung? Jajané buat lah. Ayo, ambas-ambas nih. Yé, sekan gong malah kéngkén main buat traktir cang. Apa bagi? Wih, tulis semangat mau bantu peng, peguling. Banyak semangat. Banyak semangat kan gaya main. Peguling. Yén ci apa ci karena nyak sehat, nyak segar kéné apa makanan? Semangat tawang ci apa makanan cai? Semangat apa makanan nih? Peguling. Peguling. Tengah ino. Tengah ino. Be cicing. Sayur. Be kambing. Seger. Wih, seger. Orang segar semangat. Itu makanan sini. Kopi sing kena oleh. Itu nak sing cara ci. Sebab sini cara bangké itu. Engkén, Cang. Apa gegarané ci ada? Semangat apa kena ci gerang. Tengah gerang. Sanjug gerang. Petangé gua mau gerangan. Aduh, tenang dulu, Le. Yén ci makané apa semengan? Beguling. Tengah ino. Becicing. Sanjug. Kambing. Udah ukur ci ngamah kambing ngamah cicing. Adi ukuran. Men. Yén ukuran cap toko bungut jawe. Men, maksudné? Tusuk satu porsi. Yén satu porsi kuda misi? Limang tusuk. Yén dua porsi? 10 tusuk. Wéh, sombong ci ngomong. Jek inuk kadén ci. Ci mara ngamah 10 tusuk, dua porsi, satu porsi. Yén cang semengan apa makanané? Gerang. Tengah ino? Gerang. Sanjug? Gerang. Udah ukur cang ngamah gerang. Ci mara katén ngamah cang ukur ngamah sing sombong. Sombong. Eh, gula ci. Ci kucing. Aja lu sombong. Ada gerang mah tusuk. Gerang kan ukur ngamah. Kan dasar kampil gerang ngamah gerang. Saja ada pecah tuh sombong ngomong ci mara katén ngamah. Eh, sombong cang ukur ngamah sing sombong. Eh, ci pang nawang. Yan Makané rendah, biar makanan cang rendah, cang ngelah tujuan hidup, cang ngelah cita-cita. Wih, ci malah ngelah cita-cita, cang cita-citata dong. Penyanyi, umur ciné. Yé to, boy, yé to penyanyi, dong, talent. Enggak. Sang Hyang Kaum rasuk. Oke. Banding kén ci, makanan ci boya-boya, ci sing ngelah tujuan hidup, paling aget ci dadi bingkil. Wih, ci cita-cita ci dadi apa? Dokter. Wih, dokter. Enggak. Apa mama ci gerang? Iya, ada nang ama gerang, cita-cita dokter. Cing nunggu. Cita-cita perlu tinggi, pang yang semangat, gantungkanlah cita-cita itu setinggi langit. Jika kamu jatuh, kamu akan jatuh di antara bintang-bintang. Gelut, gelut, umur ci. Luung dokter tawang ci? Ija luung dokter, eh? Wih, sing tawang ci. Oh, ija luung, eh? Mana ngama saté kambing, eh? Kuno katrok. Luung dokter tawang ci? Engkén dokter, eh? Mara mreksa. Oh, mara mreksa, nih. 100 tali. Mreksa 100 tali. 100 tali. Nyuntik pin 100. Nyuntik 100. Au. Bin resep, apa ke apotek bin koblah. Udah mandi no, satu hari. 350. 350 tusukan. Tusukan. Hei, tusukan. Resep doa dokter ya, aklecukan. Oh, aklecukan. Saté, mana tusuk? Oh, aklecukan. Udah mandi ya, tusukan. Oh, ada ngomong. 350, 350. 350? Ah. Wah, cara kelemodan sama semayang. Woi. Bungut ya, kelemodan soleh-soleh aja bunyinya. Coba ci, coba ci ngalih, kamu di Gianyar di Padang Galak. Sama semayang. Oh, kan obit ci. Iya, iya, sekarang dongeng lo nyanguan, batu mecepok, baru. Bener, bener, lama isi singgah ke kawetan. Iya, mon, onyang, man. Oh, mon banding kén ci dong. Ingin. Makan ci boya-boya, ci dadi bingkil, bingkil dong, bingkil. Weh, bingkil. Ah. Lek kan ada ci bingkil. Bingkil, ci muka bingkil. Oh. Itu ci ada nak mau basuh, basuh beda bedak. Semua ci. Aduh, apa, Pak, niki tiang mau basuh, basuh beda bedak. Meniki waktu bos, mak walat alat. Tok, tok, ci basuh beda bedak, baru kletok, kletok, kletok. Itu, nyang abu lampu, bentuk dulu. Lén 5 menit, 20. Bunguté batang, aku dapat 5 tali, Gus, ijo luung bingkil, lé. Dia bungut cingakang. Tuh, tuh, kan bagi ci. Au. Ada ci jelek, bingkil, lé. Cang matakon kén ci. Engkén. Kén sakti nang bengkel, kén dokter. Jelas dokter. Sing ada unduk. Engkén. Bengkel. Ada bingkil. Sakti bingkilé. Dija né sakti. Ada nyaman sini mati motorné. Ah. Apané sik cangé ke bengkel. Engkén. Pusik cang kok bening cang akhirné hidup berjalan, Bos. Ah. Ci dadi dokter, tadong cini mati, ci ngidang hidup, ah. Hei! Ci bunyi. Lah, tadong cini mati, bisa di sini, cuk. Iya, iya. Adi jelema apa? Ini apa ke bingkil tuh? Tanem aja yang mati. Oh, jelema memang mati tanem. Mati, mati, mondok sini, mau tanem. Eh, mondok sing ada nagih mabenan. Wah, bungut dia. Angkala, Bu. Iya. Kira dini ada anak mati. Hah? Dia cuma kurenan cai mati ketusuk hidup, yo. Nyén ketusuk hidup. Kurenan cai. Tusuk hidup. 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 Weh, ngomong ya. Engkén. Oh, iya. Eh, Jack, jujur, Cang. Engkén. Sing demen, Cang, mamarekan ini di Nagaraja. Adi mamarekan bungut sing hidup. Kéné né. Wis cang liang 500. Aku dah indah apa ci munyin ci, baru seorang ci. Wis, wis 500 liang. Kan ci kan nyilih. Oh, nyilih masih cine, Cang. Ya, Cang. Cang menakon kinti. Engkén. Ada nak nyilih mulia. Dia dundun, ilih. Ya. Kéngkén, ci kan nyilih IP. Oh. 200 kan, ya? Oh, iya, Bos. Jadi kan cang sing ngelah pipis, tagih cang kan ulian, eh. Kan ulian. Adi nguliang. Yén penyilih sing nguliang. Adi, nah. Mun yén penyilih nguliang, nguliang, Ci. Sing aé, Ci. Kéné. Nyilih pipis. Nguliang ke cangé? Ah, cang sing nguliang. Ada nguluk-nguluk itu, nguluk-nguluk kan. Yang jelas saya mau nguliang. Kenyataan nyilih pasti nguliang ketak basah. Minyak asal nengok, nengok, nyilih jangan kapan. Lanying. Jangan dulu. Menjadi, ya kan apa lagi aku nenek. Ya. Metutup, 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 ya. Bangunan. Kenapa itu? Dia beli nasi, sekalian nasi nih. Makanya lo baru. Nasi kan. Apa sih dia? Mungkin sini harus lah. Lanying ini dalam dia itu rombongan deh. Oh, dia lihat, dia lihat, dia lihat, termasuk dia pasti yang dalam ke sana. Yang lah. Nah. Nih. Wis kan? Wis napi lu? Wis kan? Ini tiang ada pipis. Boleh cai di lepas sing lanang sing boleh lah. Kok belas sing mau? Ini belas ada pipis. Boleh kan? Eh, dia milu belas lah. Iya, Bun. Pecah. Tapi gelah kaki lepas, Le. Selah, Bun. Itu mau gelah, ci, ujang mau gelah. Waktu ada tadi mau gelah, ci, saya tadi mau gelah. Saya tadi, Cak. Ayo, mau gelah, Bun. Pecah itu 200. Ya. Ini, Cak, ini. Oh, yang ini udah, nih. Oh, saya tadi udah. Tadi saya. Tadi ini udah, nih, contoh, nih. Contoh kayak gini. Cang lawar. Oh, ini lawar. Bang cang ci. Bang cang. Ci. Oh, cang, Bang. Begitu ci lawar, ci ngemang cang. Oh, ada nguliang. Wih, kok ngidiang, ngidiang, ada nguliang, ada ngumpul sini. Tapi dong, mau coba deh, coba. Kirana. Yén kéné tingkah temu. Nggih. Tingkah bareng lah jadi. Nggih. Ngidon lah. Oke. Yén kéné tingkah pelaksanaan ini. Bang sing yang tidak contoh. Apa banyak-banyak lah. Aduh. Sudah datang. Yén niki bagian, niki rawas iki, bénjang akéh, bahkan ada tutup kepada mati, Bang. Dan kita bebenah ke dalam ini. Ini ada ulama ini patut sama ini. Orang jelas sama raja pribadi ini. Eh, jangan takut. Hah? Matian! Matian, Du! Ancuk! Ancuk! Ancuk, ancuk! Matian! Matian! Tapi itu ini. Ampura, ampura, ampura. Sira nedun niki ampura. Betara né. Nggih, ampura, mamaosan. Nggih, mamaosan, ampun, wénten. Pantang nira itu. Mangkin, mangkin, bener, mriki. Inggih. Aduh, aduh, aduh. Aduh, canang, canang lonto. Pengantin semat, aduh, gila tamu ngerti. Kayun, sekali, sekali. Kayun, betul. Sesari sing misi aja. Dia liu mati jadi. Dan bunyi dia selalu jadi sesari. Enam kali. Enam kali sing enam kali. Enam kali sing kali. Sampun, sampun. Gua sandé iya kanggo aku. Dia bukan masego ya, kena. Sing kéweh. Oh, bukan masego ya. Kan ci sing kerawan. Keturunan itu. Ini jalané ngebot-ngebot tuh. Duduk tuh. Untung jadi. Anu, anu, terus kerauhan. Terus kerauhan. Hah? Dung, au. Patut dung. Bareng cang magaé janji to. Duh, bareng. Hah? Patut. Adi sata, bareng magaé. 100. 100 ku bento bagi dua lagi. Sing ada seket-seketan. Tuh, kan dibeliu. Nah, kenyal. Eh, benci nak. Yén akéh pés. Ci. 100. Yén né buat 100. Ini lah lima né. Nang kelawan. Cina sing nang kelawan. Nomor talo, Pak. Ngalih gaé 300 rupiah. Lek-lek ati nih lemo. Terus kinan? Cik uang sekat pada. Maro si duri. Rasa tuh. Udah, bisa. Hah? Di ruang talian ini, di ruang. Eh? Ya. Talian. Wis lah, ya? Di ruang talian. Bener itu? Terus? 200. Lah. Mereka. Coba, coba, kita bilangin. Ada cinta wis 200 semangat. Puniki, puniki kan wau, niki. Ah. Anjing, anjing. Ya, nyilih 300. Anjing, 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 300. Oh, kan nyilih pes sing 300. Oh, iya. Oh, iya, kan, Ki. Oh, panas, panas. Panas. Kok jangan selongkang, no? 300. 300. Niki rumah pasangan, niki, niki naik, kan? Aduh, memang cak salah. Eh, sareng tantangan, Len. Nah, kalau tantangan jadi semangat aku. Hidup ini. Nih, ya. Sudah, aku rumah jalan tanah, Robo. to. Ayo, dia kepuluhan-puluhan jam, kalau jam tangkil, kamu pegawaian. Ini dulu jam, jam, jam. Masih, berarti sing kekawitan sih. Adi. Yé, kawitan cang tawang dija. Dija. Di Songan. Masa tuh, Du? Enak, Du. Yuk, iko, Du. Siang. Lah, medal. Nggih. Cang macana sih, Cak Dua. Ayo. Libur lah, gelah, nah. Libur, libur. Libur. Woi! Libur boleh. Nggih. Nah, nah, mulai bebas, saya bangun lagi. Oh, cuma kecil. Enggak, kan kecil, dong, atuh. Yang ini, gelah medal, saya udah. Satu lagu, 1 juta tuh. Nah. Jualan lagu ke nasi. Adi nasi, apa hubungannya nasi? Kemarin mau itu Cina, nu mas kene aja, 200 lagu, 1 juta. Nah, ledek nih nasi kok toko bener aja tuh. Lama sholat. Oh, kenten. Kuning, kuning. Adi nginang muka ka désa sapi beli ngisi uli du di BKD di kampung. Wong rumah. Ah, weh. Musiknya panas. Ya, musiknya panas. Weh. Ngom nih, ngom. Weh, kita boleh ngerti. Hah? Gending cinta bolong, ya, jarutan longan siap. Sing musiknya panas. Aku panas musik. Coba kuangan akeh kayak gitu. Gending apa tuh, Lén? Medal ke medal. Apa tadi tuh, Mas? Lu mata sing panas. Bagus. Nah, nah, gini. Iki mau gending, nah. Gini, gini. Jangan agak dua mau gending, Bu. Ayo. Ah. Maksudnya? Dua sama gending. Weh, dua mau gending, nih. Dua siap. Empat. Itu. Nah, iya, cedek sing ngawang ki. Siap, tapi bocah begini. Apa judul lagu kini? Apa judulnya? Lah, apa sih? Uli di Bali. Uli di Bali, tiang mriki. Ayu, ayu seksi. Ngerti lah, Sing kan goyang, sing lagu jal tuh tadi orang males. Nah, bener. Pisang kemamunyi hati aku sing peduli, bibir ngeri di hati. Ulian takut memunyi. Ulen di Bali. Ulen. Loh, ayu bajang nunggu, sampun nang ragu-ragu, mengkilang I love you, bebek papak satu. Nganten malu, ngalih kuasa ayu, bakal ngebon malu, sing penting bulan madu di hotel bintang tujuh. Lamun ah, ah. Sing ada ngugu. Buka pintu, buka baju, dak mandi ragu-ragu, taruh beli kau, ternyata sing membunuh. Ternyata, Cila buruk-buruk aja. Ternyata iya teklik kawitan, eh. Iya, bungut. Dua kong iya. Dua kong iya, nih. Iya, dua kong. Iya, dua kong. Tadi ci meyok, mah. Iya, dua kong. Eh, sing dadi mah iya, main mah dua gong. Tapi sing Lan majalan jani Candra Dwipa. Alih Gusti Candra Dwipa né. Wah, tetagon lah. Abang kita di sebelah. Suba manut jani. Jani bring aja. Wah, kok mau liu buat rapi? Ah, kurang, kurang, kurang kada sebut. Apa sih ada di mana? Kowe mau mana cara bujang? Sing ada lekar kita tangkap. Nah, jadi sing ada mobil. Oh, jadi ben kakak ada rapi. Mau kita tidak ringan cara para panggilan. Nah, jadi ada mobil calon ibu, cekek, sing udah-udah. Ayo. Kita duit mau maju, duit, duit. Mat, mat, mat.